Halo gua Pak. Ah. Oh wow ya. Nyo kalau orang sekolah kelas langsung minta sekali. Koto tua caru Pak Bawang kayak rangki ya tuh. Agi lah. Oh, algo cak dia. Banda 10. Bahkan dak banda 10. Biarlah kami nak balagu. Biarlah kain separuh lusuah. Dia awak raginya nama candu. Tuan. Nyo sian memasang tadi nyolo buka. Buka aja jilbab dari sawer tu dah. Long ngang uang seko. Ngami. Bilo di bawah. Hah? Ada penusi seko mah. Hai, di mana buang? Konda banda 10 banda 10 muarobeti aki aju de malawala tapi polu ama tapi polu oya sana ba lanjo oi kare emoy asalai jadi jonan kini ma jonan kini tidak kalamu jadi agialah lagu beropeti oh alah sayang nendang jos luang luang di biarlah dia badan cari oh sajana acok tasinggung mari
Tanam kayu tanam pucuk di kayu ibu marau ke dalam badan kanailah tukang diraunya. Nandek dason ada tarimo pasan kotak kadape pariuk baru iko kanai dakan cahu sang hindak barapi ange mudai iyo baganti kami badendang pada sapulua diminta anyo lain kira maidakan cahu sang indak barapi yang judai iyo tengah malam ada balik pada buang bakilah pantai pada sepuluh. Dipandang bumi mak sangat lawe tagade langkah lata pawi ipaslo iman pada aku mak terima kasih ya Bang Riki bagi mawar semalam kong ladale indah mak dalam hati bini urang bagaduan Babuai-buai bunisa luang duduk lama tengah malam bagulawawa malam kini. Oe papasan kadiak kandung hati-hati jangan baju hitam lali mau orang sakit ini. Oe ma akan duang oe. Tasabui gue pangmudia salinan petamang kawe kailia kepariangan sinan mana kampung amo udah biarlah ayah dah balik mudia walau kesampi alam lawe kok ilang bananya di badan kasih kakak doang itu juga putui la tali dan layang-layang diulah angin kancang bana disangko putui di kumpalan kironyo putui di taraju. Oi sadat tiak dan nyawa kailang sayang kakandung nantakana lidah labare mengatokan Allah Ta'ala dan kata udah malam baeko awak dimundam naniko juwo kawan ambo dek mencaliak makna si di dalam takkan napiri yang wak ngalamoy mak akan anduang oi oi memandang dan sampai maaf buah mencaliak biasa saja kok sawa urang juo nan kabapu buah nan kamanya pi urang juo oh ma iyo oi mamacah dapoy macalaria baalah mangayu bidua pulau manyaru nyaru juo
Ko indah dapet Bang Riki buah nan masak putiaknya bagai awak dulu kan pokok dan tiang itu juga ada. Oh ma iyo panjang jambatan nulak karang tonggak nandu di dalam ayanan karua karak ditimpa badai dari ulu. Pandai-pandai bamain sayang sambil menyilam minum ayah ditampuh jan baria kawan saya yang nambah tahu dai. Oh ma iyo nan kan duang. Oke, Mama Jursana.